dua, cek, cek. Dija tukang mic, beli agak angkat dik sound system tiangé, beli. Cek, cek, cek. Wah, luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk semeton sinareng sami. Aduh, inggih ledangan Ratu Ida Dané semeton sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Punika taler penabuh makasami sané wangiang titiang, panglingsir makasami. Sadurungé titiang lanturang matur pangastungkara titiangé dumun, Om Swastiastu. Adi santi, santi, sauk ini. Twing pet. Aduh, jeg. Mula tiang berpikir ngaturang ayah mriki ka Sayan, orang pang kuda ngadang calonarang dini, pang monto bangka listrik. Aduh, inggih luar biasa, Ratu Ida Dané semeton sinareng sami, tiang niki nak demen sajan nggih. Napi malih polih ngaturang ayah masadu ajeng sareng semeton sinareng sami. Mula saja anaké ngorahang gumi Sayan, gumi yang sangat luar biasa mencintai seni adat tradisi Bali. Oh. Jakti niki. Napi malih ring jaman perkembangan jaman sakadi mangkin, ampura niki. Tiang nyingakin alit-alit driki, oh, ring Sayan kayun nonton calonarang luar biasa. Seken, yén jaman mangkin ampura niki semeton sinareng sami nggih, boya ja titiang nasikin segara. Nak kéweh mendidik anak-anak jaman mangkin, coba takén istri-istri, ini kan énten, Bu, nggih. Oh, nak kéweh mendidik anak-anak. Napi mawinan tiang bani ngorahang kéto? Mapan bumi mangkin kabaosang bumi Kali Yuga, kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, bumi ba mabanding. Oh, uling dijané bani tiang ngorahang kéto, contoh jaman mangkin, yén panglingsiré dumun, ngejang udeng, dija ngejang udeng? Pasti di lemari. To pun di lemari agak di duur. Yén jani takon alit-alit, dija ngejang udeng? Betén jok. Seken itu. Dong mara kéto nasi dija ngejang, meli ACK singgah ka warung, dija jang? Betén jok. Tegak anget. Oh, dong mara nak alit-alit, napi malih tiang lihat fenomena sakadi mangkin perkembangan zaman sangat luar biasa. Oh, terutama ibu-ibu niki. Tiang niki sebagai nak muani nggih, nak luh. Nggih, ledangan niki tiang nak luh kapah-kapah niki. Tiang niki pengamat yang namanya seorang perempuan, napi malih ibu-ibu. Oh, yén jaman mangkin, yén dumun nika aja. Yén ngelah unek-unek, ngelah masalah, dija tongos cerita? Pasti ngajak timpal. Oh, dini pun terjalin yang namanya komunikasi yang sangat luar biasa. Yén jaman mangkin kénkén, yo nyatu, kalau sing ada nyén noréné, contoh di media sosial. Oh, terutama nih paling sering tepuk tiang ini kan napi, curhatannya masalah kurenan. Oh, cara tiang lah pisaga jumah, ampura tiang agak curhat. Yén jumah tiang di Denpasar, Bu. Oh, ngelah kurenan yang muani demen majudi online. Oh, demen matajen, demen maceki, uyut kurenan, uyut jelek-jelek storynya di WA. Tapi tiang himbau niki sajebag jagat Sayan, yén wénten lanang-lanangné demen yang madan mapalian dadi bebotoh, diolah sica pertahankan. Jakti nika. Boya ja tiang ajané jelék, mapan napi uling permainan-permainan yang dilakukan oleh seorang yang namanya laki-laki kena ben sifat nih. Contoh, yén ada nak muani demen yang madan maceki. Berarti luung dadiang kurenan karena nak muani itu teliti. Napi mawinan kénten, mibit sampian cekian pirik tuh. Oh, teliti berarti itu. Yén ada nak muani demen yang madan mapalianan spirit. Berarti luung dadiang kurenan karena perhitungan-perhitungan sangat mantap. Contoh, mara tepuk palang enam itu. Mibit beténé, berharap pang palang lima, pang idang alih travel, mara buka ternyata lima enam isi. Oh, bobo nastrek gitu bosi. Tuh mara gitu, yén ada kurenan demen yang madan ketajen, yolas pertahankan. Kenapa gitu? Hewan peliharaan gén yang madan siap itu sayangin, apalagi panak, apalagi kurenan. Kéwala niki pamungkas, yén ada nak lanang-lanang demen madan makocok diolas, pertahankan. Napi mawinan kénten? Berarti nak muani nika memiliki yang namanya nilai ketuhanan yang sangat tinggi. Oh, napi mawinan tiang bani wanang itu, berarti nak muani itu menunjukkan bahwa Tuhan ada di mana-mana. Yén pada yén jumunan Ida Betara Pelawatan Barong, Rangda, dija melinggih di Gedong Suci. Yén jaman mangkin Barong Rangda dija melinggih di perlak kocokan. Tuh mara monto tiang iseng bocah dé. Kan ada kocokan dong mencelep tiang tuni. Set iseng nengokin. Ada benak ngentung nak cenik ngentung pis 10 tali entung kita ke tengah. Takonina ajak melandang. Dija masang nih. Oh, Wisnu ajak cewek. Betara Wisnu ajak cewek ini gitu. Artinya napi, tidak selalu kita memandang sesuatu hal dari sudut pandang yang negatif, tapi apapun di dunia ini ada yang namanya positif kalawan yang negatif. Maka nak Bali ngorang né madan kiwa kalawan ning tengen, nawa nika né harus paham semeton sinareng sami nggih. Cara tiang niki pun nak luh sing, nak muani sing. Uling riki betulné ibu terus pelenga né Désak Rai, adi yén bokné bawa, kalau bungutné adi misi kumis sedih. Tenang, Bu, tiang nak muani seken niki, Bu. Sangkala di belakang nepukin, wih, né dadi sisia kerauhan. Né dadi telék kerauhan, cek makita nyangkuat ya. Seken niki sinampura nika wantah anggén titiang magagonjakan pamekasné mangkin wénten titiang riki ring jagat Nusa. Ngiring minakadi sapamargan Ida sugra titiang, mangdané titiang nénten kekeneng cakra wibawa, ngiring minakadi Ida kelingsir dalem put anu, bapan tiang nak riki ngiring ten jadi diang ten ngajak tiang nyamuk ija kadén lakoné yén ten dundun tiang ten nyak bangun. Lo. Lo. Ada rai. Nyajang sa nyemula kita cara nyemula, nyemula kita cara nyemula, kita cara, kita cara, nah, nyajang sa nyemula, ya, kali-kali nyemula, kita nyanyi, rega menyemula, jadi apa cara supaya nyemula, ya, kita cara, no, nyajang sa nyemula, kita cara, kali-kali kita cara, nyajang sa nyemula, kita cara, kita cara, nyajang sa nyemula, ya, bergerak menyemula, jadi apa cara supaya nyemula. Woi! Aduh. Oh, cek. Oh, aman munyin cangé. Lo. Da nak matur kéto ngrepet kondén pesu mai malu debles raga mara mamunyi. Saja, nini nak kita nak raga menyama pancara sepeda pang barang-barang nak pesu nyudang kali-kali nyengkeng nyajang sa nyemulanya. Maksudné cang alin? Bener. Pesaja makelo sajan. Yén mapayas sing nyak simpel-simpel cara cang pang kuala misi alis, pang kuala misi lipstik. Sing cara nyi bung lah alis asli kuris pang adik lah. Eh, nak fashion ada napa ya tawangi, tawangi apa tuh bawa dari luar kapah-kapah dari petong kan apa nak gitu caranya derai. Engkén. Sampun akéh semetoné ring jaba? Suba. Main nak eh. Yén sampun akéh semetoné ring jaba, sayaga Ida tegak iba, tegak iba. Negak ngudiang, cang? Negak, melah iba nangkil itu matur, melah iba tegak, raga ngalih tongos. Paling berat tadi kéné-kéné ya. Negak, cang, jani dong. Bener. Kéngkén koné cara negak jani sesek. Timpuhang batisa, glejegang batisa, tumpuk batisa, tumpuk batisa. Tumpuk. Bener. Kéné. Ah, tumpuk kan tumpuk matimpuh. Hah? Matimpuh? Ah, raga dadi nak elo, nak istri pangala pangapik matimpuh derai. Nyén dadi nak elo? Nyi. Konyang nawang cang nak muani lotok né. Eh, kayu sotong nyi. Eh, kayu suar ibu eh. Eh. Nyajang sa nyi mulai. Apa? Matimpuh. Nah, engkén cara tiang matimpuh niki, Bu? Tumpuk batisé, atepang batisé betén jak né duur. Tumpuk tuh. Kang wang adéng-adéng. Majepit latu-latu cangé. Eh, magenap ramanya, magenap ramanya. Nyi ngudiang apa pepalian ke kéto? Sing dini meli dajané ke bancang ponakan cangé. Oh, kéto, derai. Ya. Suba matumpuk batisé matimpuh. Oh, matumpuk nih. Ah, matumpuk batis ané dori, ané dori matumpuk. Ih, matumpuk mula di dori. Adi di dori matumpuk sing kéto batis. Eh, matumpuk mula di dori yén di muka liu nak nawang yén. Jenang ya. Batis, ya, batis, eh. Oh, nah. Dé Rai. Yén bin mani ada nak orang cang di désa, do becang ngajakin nah. Eh, pangkasan nyudah kéto ngelah-ngelah ati, kan ija nying ada orang ngajak ke gumi saya, ada ngelah-ngelah ati ya. Mula luung gumi saya né. Nyat nyi kéngkén. Luung. Luung. Dija ngalih calonarang gedang jak biuné pang layu kéto. Nyi, nak masang dekorasi uling jabat das lemah apa petau kan abangnya datar-datar ramang dé Rai. Ya. Nyak kelar lur selat témbok ké kéné buat saya kan dah. Suba. Ah, tatakan jagutnya. Hei, mesti natak jagut kéto né. Yé, nak mula beneh, pang ngangop, yén nepuk nak jegég, ke pesung ada orang ayah. Oh, natak jagut. Ah, Dé Rai. Duh, di kéto-kéto, ah, cek kéngkén cara nyama di Monkey Forest jenangnya. Jenang nyi. Bojog kor, ih, adi nak muani di. Nyin tuh. Né pisaga ancang petau kan abonyo. Ngai-ngai kan Dé Rai. Yang. Yén suba kéto ngoyong, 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 ini di malu nah, Dé Rai. Nah, nah, nah. Nah, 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 lo. Pusangané. Hei. Iya. Ini macam-macam. Lurus pedal. Saya gai dah. Dedendam sama. Bu Vicky, nyajang san lo penabo apa ke kebiongan? Langsé sing isi. Né paguané kebiongan. Pinyal lima. Ning ai kena. Nyi becek kejengat kedengit angat angut gén kéto. Engkén maksud wa? Wak, wak, tegak san nyi mamunyi. Wis sajan mara pesu penabo, gé jani penabo né nak friend cang né. Oh, nyi lah friend, ah? Iya. Eh, 12 nah, oren sana. Engkén. Dah bebeki kéto dadi timpal nah. Maksudné? Apa ke kebiongan? Eh? Cang udah kau nyanyi, tak langsé, biasa misi dah apa ke kebiongan? Oh. Oh, makecas. Mula dua né. Apalagi tukang kendang mula dua né. Cang oren makecas ini. Makelebat kejengklok batis cang yang tanggung jawab. Eh, kedék génan. Nyi lemo lengeh sajan. Nyat nyi kéngkén. Tapi cang akui, ya diasta nyi lengeh, nyi nak dua mula menyesuaikan. Nyat nyi kéngkén. Nyi pun nawang ada orang ayah calonarang mai ke gumi saya. Nah. Dekorasi pure konyang lionan dominan warna gadang. Warna alam. Ah, nyi baju gadang anggon nyi. Kéngkén ling joh cara batu misi lumut kok cangé. Panganggo cang ketarangnya. Oh. Pén kéné cang nak lunas beli pak panganggo ketimbang jero nyi kita ngeréné payasnya. Engkén lah né. Cang ke telepon nyi malu nyi abang pakaian mai. Kau cang bungut nyi. Ih. Yang awang-awang nyi orang. Mandok badongnya ngelah. Lamaknya ngelah. Lon troso di tengah kita tuh nyi ngelah. Petang bungutnya, kadi cang sing ngolo troso jani. Oh, gitu. Hah? Gitu caranya mempermalukan cang. Saja. Lamak ini ngelah. Nyi. Cang. Lon troso ini ngelah. Cang. Hangkin ini ngelah. Cang. Ya mulai nyi ngelah pakaian, kemudian sing pakaian nyi kan ikelan dini. Kemudian cang ajak nyi mai masih. Kéné nah. Cang sing san man pragina désa jani. Yén sing mula nyi anggon cang teman baik, eh. Nyi ajak cang ngaturang ayah pang maan nyi ngaturang ayah di gumi saya cang bo maan ngaturang ayah désa ke 6 bulan. Oh. Kan nyi ajak cang jadi. Oh, cang. Artiné ulian nyi sing maan désa. Nah. Makané cang ajak nyi mai. Ah. Cang kéto masih. Engkén. Ulian bayah makané cang mai. Eh, lu mak injén nyén mabayah né ada nganyai kan sing mabayah. Nak orang ngaturang ayah mai kan beli dék Praban. Oh, gitu. Ayah. Men, mani cicilan Vario cang nyén mayah? Eh, dah piutang-piutangné, bawa kabéh dah mai, nah, nyajang saja orang ngigel mai. Mai. Maksudné, nggih? Nah, orang ngayah. Ya, raga dadi pragina selag iba ngayah, igel-igel, orang ngigel-ngigel gitu, nah. Cang sing ada orang ngayah, mai. Nyet iki, kéngkén? Telepon ada ngidang igel. Mai ke bagian? Dang, gitu. Bu yang ngidang kan, bu ngigel adané. Nyudiang idong gitu. Kan berarti sing orang nak metakon kan, dé ngidang, igel ngidang, ngono kan. Nyet iki, kéngkén? Apa lagi tagihnya? Benarné dé ngidang tanggal moné 00 mai ngigel nah. Cang mai, duni makané ulian to cang lambat. Oh, gitu. Kadén cang nyén lambat ulian sik ngaba make up, make up sik cang, nyilih panganggo sik cang, nyilih pergi naji kuda nyi gitu. Nyilih panganggo rah pangkah jadi lemo. Eh, ya raga dadi nak lo nak istri, alep jepit nak batis, ada nak ningkang gitu. Jepit batis, eh. Jepit. Benar. Apa mau nyepit batis cang, eh? Double tis not nyi. Batis atap pang, atap pang. Batis atap pang. Ah. Limo kéngkén? Kenyahan. Kenyah. Ah, mai ajak ngigel jani mai. Kemo jang. Ah. Nah. Eh, letong ke sarung nyi. Lek, lek adi nyi ke gumi saya. Gedé terus dikit penabuh, ha? Apa pelih cangé? Lo nak mapanganggo cara nak lo, mabusana nak lo, pang ala, pang apik, majalan ada kenyahang limo, eh. Kenyahang limo, eh. Nah, kenyah manis, kedat dek, kedat dek, jago dek, latang dek, bungut dek, lantangan kemper itu. Bungut dek kelihatan. Nah, cadek lanying kan, cadek lanying. Ah. Itu cara ayam kalkun potongnya. Darai, jet nggeng, jet nggeng. Nggeng, jet. Ah, kenyah limo kori. Lentik limo, lentik, lentik. Ah, majalan jadi majalan. Elak, elok, elak, elok, elak, elok. Engkén? Ngelok, elak, elok, elak, elok, majalan. Bawang, elak, elok. Ini caranya. Langsung terusnya. Ngelok, majalan, elak, elok, elak, elok, gitu. Sing bisa, Cang. Mana kagak aja bisa? Nah, kéné kan kéné. Lah, nyengeng aja kan. Kori, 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 kori. Nah. Oh, tang igal. Nah. Dan nyeleng-nyeleng. Nah. Oh, lalu bedek. Iya. Ngajang, sa nyet, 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 kengken. Maksudnya? Oh, tang igal, no, tang. Ya nak no, tang igal. Kori. Oh, ya, kori, kori, laku, dini, magendeng, dini. Dijo. Dini. Iya. Ini ngai, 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 nyulah. Koné dini magendeng. Eh, kéngkén. Nyi kori, nyi kori, dini magendeng, dini. Oh, bedini. Sing. Kori. Eh, kori dua. Gaul jelas nia. Nyi. Hah? Kori, kori, dini, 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 kori. Cang sing kori, cang deloleng, cang. Lemes dia bungutnya. Sing, sing kéto, nyi, nyi kan nak nuodan, eh, nak nuodan dori, nyi kori, cang di malu. Oh, berarti cang di malu, nyi kori. Sing, nyi kori, cang di malu. Tuh, cang di malu, nyi di kori. Sing, cang di malu, nyi kori. Nyi di kori, cang di malu. Cang bu di malu. Benah, cang bu di malu, nyi kori. Nyi bu kori. Coba nyi, nyi sing, nyi kori. Nyi, nyi, né dini nyi, né nyi, né nyi, né kori. Di kori ijo. Si nyi, eh, ada kita nyi, dori, dori. Oh, dori. Ah, dini magendeng nyi nak ketinggal no, tengen. Ah. Dah nying lelen aja aja nyi igal, panji bisa ngigal. Dah nying lelen. Nyi udah lima nyi gitu. Nah, sanji bau tuh nasi yang gitu. Sekarang, nah. Nah. Ngat, ngat. Ini kan? Ngat. Oh, ada ngat gedebong. Sing. Ngat, ngat. Oh, tuanan. Ah, ngat, ngat. Ngene dia tuh. Iya, rasa wangan. Eh, dangap-dangap. Apa nih? Tebal san mula kupingnya. Maksudnya? Ya nak nuda ijo. Kori. Nyelekak dibuka, ayo kori nah. Dori. Benar. Nah. Cang sing saja nyén ngelah munyi gegetan ngawag, cang nyanyi mula. Nah. Dori. Nah. Nah, nah, nah. Ini misi nyambat tulah idup mestinya. Ih, cang nyambat bok nyi tulah idup. Benar. Nyi bungut cang nyambat nyi. Kan betén dong masih kena sih. Oh, berarti yén cang nyambat bok nyi tulah idup. Hah? Nyi nyambat bungut cang tulah mati berarti nyi. Nyai, jangan. Salbin nyi macam-macam sajang tuh mestinya. Nah. Dong sang cang liwat ngajak nyi mai. Seladetan deh. Kori nah. Hah? Kori. Nyajang san ya, ya mulai. Tututan kori di J tututan, J tututan. Oh, J tututan. Ah, kita lakona Dori, Dori. Nah. Nah, halusnya J kengkeng. Oh, ini tututan J. Saya kita J ledak ah. Lak hati kan ah. Hah? Ah, jong deh, space, Pak. Space tak, Pak? Space cang itu nyi dini gitu nah. Oh, jong, jong. Cang sensornya. Ini udah jong jana. Ini nah. Nyi ki lah benah dari nemu. Kamu yang udah nyi repot sana. Seladetan. Jadi kegen. Bang di Dori. Nak masuk pedangan ni kemudian. Nyi belum dadi pragina. Pragina nyi kuda nyi. Yén ngikel dak ada carané pang aluh timbang nuutan. Nah. Contoh cang di muka. Nyi nuutin cang. Nah. Kan misi kéné nyi ya. Yan sawang. Ah, gitu, gitu. Ada cara siap jangeran nasnya. Gauk tuh mesti, gauk tuh mesti. Ada pragina misi ngereteng. Ada. Jan. Cang. Sing ki. Ah. Sing ngai-ngai kan sing ada sing dodong beri. Nah. Nyi udah mererang. Aing ngigal. Ngigal. Lén cang tumbén-tumbén nganggo luntur so bin kéné ang nyi cang. Sesek tangkah cang. Nah, lu nyonyonya nih. Benih nak dek nak kalau ikat di kolong. Hai. Nah, bin makelo né. Sing. Sing. Cang mau pasrah san né. Hai, bengkok. Jerai, adi jadi itu dini nak ada gambar dini. Jerai. Engkén. Hai. Sing kéto masalahné. Yén misi kangin kau oké lah, da misi nyejak kancut. Sing ada nyejak kancut cang mara. Cang nak melingsar mai nyi, nyi mana apa kancut belih. Adi ya. Kori nak lakuang nah. Harus duri. Ha. Oh, yén cara nyi kancut dah harus duri. Benar. Sing ada unduk. Nyet nyi kengken. Kancut tuh konyang di muka. Sing. Man? Kori. Ih. Kalau nak kancut pasti kori. Sing ada unduk kancut tuh di muka. Nyet nyi kengken. Karena yén duri tuh sing kancut adané. Kenapa? Ikut. Lemes bungutnya. Oh, kéto carané orang ngigel monto kan nyi sing pataguan, prah pangkahné di lema mula ya. Nah, kéto carané raga manyama pang bareng-bareng kéto, nah, kadang nyi aluh dadi nak luh. Ci, matakon aluh dadi nak luh. Kéweh berat tawang nyi. Sing ada unduk. Ampura niki sajebag jagat Sayan becik kang mireng. Tiang sing sombong kéwala seken sing ada aluh ké dadi nak luh. Dija ada unduk berat dadi nak luh tawang nyi. Aluh dadi nak luh tinggal nang kayak né muani kéné-kéné. Ampura nggih. Sira nang rekam bagian niku potong jebos nggih. Nyak nyi kéngkén. Aduh nak. Ijo nyi mana kéto-kéto, ijo nyi belajar kéto-kéto. Dong nyi masuk kéto ke belajarnya. Sing. Nyet nia? Nak kal ke pura. Nah. Di ban montoré kempes. Nah, nyi ngunggul ké macelep ke kamar nang kayak sirep né muani kéné-kéné ngompo ban. Oh, kadang cang ibu né nang kayak bapak né kéto. Nyi, ngai ngajané buang-buang kéno. Yo, berat dadi nak luh tawang nyi. Adi berat. Yé berat pengorbanan taon to bagaikan nyuh kadadé lengisé. Engkén. Sik malu pongkot dah. Sut pongkot dah ilut dango, sut ilut glebug dango. Begitu seluh kikih ha, pasang ha, tanus begitu amah. Berat, uling semeng ka peteng nyemak gaé. Uling semeng ka peteng nyemak gaé. Oh, karena cang suud jak tunang cang. Makané cang nyak dadi désak. Wis sombong nyi. Saya ya udah nyi suud dah. Man? Udah nyi kepepet, belum beli kuota aja. Sing, seken niki. Oh, seken. Eh, kéné ceritané. Eh, kéné ceritané. Cang sing melin nak luh té né madan memikirkan yang namanya materi. Benar. Karena cinta itu tidak bisa dimodalkan dengan hati. Jadi nak mula kéto cara jani ya. Kéné anggo cang jak tunang calané. Engkén. Yang, yang gitu. Apa? Yang, yang. Yang, yang kompiang. Sik. Yang, yang panggilan sayang té yang. Oh, yang. Oh, karena ya kalau lebih sayang lén déh. Engkén, engkén. Déwa Yang, Déwa Yang. Isang Pitara nih, tau nyi Déwa Yang, Déwa Yang. Nah. Yang, yang, kamu serius nggak sama aku gitu. Oh. Cang sebagai laki-laki nih. Perempuan jani. Asli nih. Oh, gitu. Kok seken serius gitu. Serius, kita buat jadi tunangan pang seken. Oh. Hah? Men dija kamu magaé yang gitu. Oh, magaé nyi takoné. Magaé cang takoné. Orén, nah, orén, nah, orén. Ai berpikir cang. Di berpikir cang orang aja benar-benar. Sing, yén cang orang dadi désak rai asli cang suud dina. Kan hanya sandiwara di panggung ya nah. Tuh, Bu, ya ada bisnis kecil-kecilan yang gajinya satu hari 4 M beda becang. Wih, sombong dia. 4 M gaji tiang satu hari seken niki, tiang yakin di Sayan sing ada nak ngelah gaji satu hari 4 M. Sombong ada nih gitu. Eh, gaji tiang satu hari 4 M. 4 M. Bunga deposito cang satu hari itu pang tawang nyi. Udah. 100 juta. Wah, iya. Makan mémén cang harus satu minggu liburan pang telu Eropa, Itali, Inggris. Sombong nyi. Gitu nyet. Hayal nyi tegah saja nih. Tuh, gitu bu orang cang. Ah, gitu buat nia. Nah, aku kerjanya nari gitu. Oh, nari orang. Langsung tuh suud nih cang. Dia suud kan luar nak ngayah ajak Ida Betara gitu. Tuh, Bu, nah. Ini, oh, maaf ya Yang ya, aku nggak bisa nerima kamu lagi. Amat, kamu itu terlalu baik untuk aku gitu bener. Dia terlalu baik dia. Setelah cang telusuri ternyata tunang cang tuh dot ngalih nak muani ané madasi. Makané cang jani lah ilang nganggo dasi nih. Au cang sih, né lama ada ané dasi, dasi. Tuh, Bu, uling sekat tuh, Bu. Kéngkén? Cang makané melampiaskan gedeg basang cang melalui gending. Oh, ada gendingané. Ada. Ané iki gendingné oré cang pang nawang iki rasa sakit hatinya. Yén gendingan gelutan si Duri itu, ubah cangé versi dadi désak rai. Oh, dadi désak rai. Kéngkén tuh gendingané? Dini di betén lampu merkuri, tiang tuah introspeksi diri. Tepuk pisaga mandiri ngaé tiang iri, ulian ngelah utang di BRI. Utang itu Pak Abed nih, Mai. Ané jani tiang sing dadi gengsi. Dadi gengsi. Kang wang jani dadi désak rai. Tidak bangga buatnya. Diastun liu nak ngorang tiang banci. Sujatiné tiang nak muani. Oke, kayaknya mesti kita dia. Pang payu tiang meli nasi. Muja adi magedi. Gak lain. Yan bos yang ingat, napa bungut deh. Ya, nak itu cang lagu viral. Gini, gini. Yen misalnya meresut putus cinta, atau tamat tawang cang pergi no. Penabuh nih terutama tukang kena. Iya, penabuh nih tawang cang story ini meresut jak tunang nih. Enggak deh, enggak deh. Ini dia. Videonya di TikTok terutama nih. Awak-awakan. Awak-awakan. Tapi misi tulisan. Oh, kata-kata. Iki kata-katanya. Gék, Wi ngayah dulu ya. Sautnya jak nelo. Iya. Ya hati-hati Wi misalnya. Oh, misi tulisan misalnya. Oh, gitu. Yén ada ben yén misalnya nak muani. Hah? Oh, tapi telah tunangan mandang fisik, mandang nih mandang materi langsung begini story. Begini story. Oh. Kayaknya ada tanah. Fisik bisa dirubah. Hah? Materi bisa dicari. Cakep. Tapi yang tulus tidak datang dua kali. Agus nih bos tampil dong. Muah. Asli cang nyi terinspirasi jak I Agus sekono. Seharusnya nyi bersyukur dong. Adio. Tuh I Agus amonto kan ngidang lah cewek nang 16, 15 lah. Nyi nang modet ayang iba nyi dini. Cang. Ah, bila perlu ané kéné alé, oh, cara sekali jero manggo. Cingak nah, bo pasti anteng empu nak alé to, né ibu né ada. Né kéné kéné alé sama kurangnya cocok. Sing. Adi kéto? Yén cang nak ada kriteria aja. Oh, ada kriteriané. Oh. Contohné? Oré né cang bedanya éméng cang. Dé loleng, yang ngalih nak luh anggon kurenan, niki tips niki becik ang nirang, né lanang-lanang terutama. Anggon ketekan wariga. Wayah bungut ya. Tamat coba si banyi SD ketek wariga tawangi. Eh, wariga itu perhitungan menurut hari-hari. Contoh nih. Ngalih ketekan nak luh tu uling ukudan raga uling lima tulis. Uling lima. Né madan ibu jari. Ibu jari. Yén nepuké nak luh petek adané, yén ulung adané di ibu jari, luung dadiang kurenan. Luung dadiang kurenan. Artinya ngelah jiwa keibuan yang sangat tinggi. Nah. Yén ada nak luh ulung adané di jari telunjuk. Telunjuk. Berarti demen merintah-merintah nak muani. Jadi dia bisa orang jadi kita? Oh, beli, beli kéné, beli kéto, beli kéné, beli kéto. Oke, ini lima anu jalan. Oh. Ah. Yén ada nak luh adané ulung di jari tengah. Di jari tengah, eh? Nah, nih, Bu. Tegege lima nyoyong nah. Sing, nih jari tengah nih. Oyong lima nah. Dak dak kejar oyong. Oh, asal pun di jari tengah nak luh. Hah? Di tengah. Di tengah. Pasti. Egen. Seimbang. Oh, yang di jari tengah seimbang. Nyayangin panak dua. Ah. Nyayangin rerama dua. Nyayangin kurenan dua. Oh. Yén ada nak luh ulung adané di jari manis. Jari manis. Kenyemné manis. Kenyemné manis. Perilakuné manis. Alap. Yén ada nak luh ulung adané di jari kelingking. Kelingking. Berarti ya pengikut. Apa orang nak muani pasti tutup aja ya buka gitu buka apa. Sing ja kéto anjing ngai-ngai kena. Coba jadi petek ada anjingnya ada anjing. Cang. Ayu Klinyar. Ayu Klinyar berarti di jari manis. Jari manis. Caranya membuktikan nyi seken manis kan sing? Hah? Dengan cara besik. Iya kan? Sesep. Wah, iya. Sesep, sesep. Nyi ngai-ngai kanan. Caranya. Cara nyesep nyi ngai-ngai kanan. Sing. Ini menjatuhkan harga diri jangan. Ingat nak malu sesep tu apa? Sesep tu apa? Sesep tu ngalih rasa. Ngalih rasa? Caranya ngalih rasa jangan nak lu memperkenalkan diri. Hah? Oh, mapan segala sesuatu hal di dunia ini kita itu harus berbakti kepada yang namanya seorang perempuan. Perempuan. Tidak boleh kita melecehkan seorang perempuan karena di mana perempuan dilecehkan di sana pasti ada yang namanya kehancuran. Tepuk tangan dong untuk perempuan-perempuan yang hebat. Makanya dong, mungkin nyesap gitu nyengai gitu. Apa gue di kata orang ayah? Oh. Di jagat Sayan. Sayan. Ah, emansipasi wanita sangat maju dini. Oh. Ibu-ibu cingak nak masanggul uling jam kuda pun masanggul secara mémé nyi jumah ada prah pangkah genan. Engken. Manda, nak udah ada dalam kesenian tengah caci gelak-gelak ngambal-ngambal ada aja mémé. Nyi udah masih ada mémé. Sing trimo cang jak émén cang. Udah kita sing dadi sing kita ada sayang jak orang tua. Eh, nyi. Pang tawang nyi nah mémén cang niki ampura niki. Tiang niki nak cara lemo pemikiran orang barat. Jelek iban cang orang cang jelek, luung iban cang orang cang iban cang luung. Apa adanya gitu. Oh, ges nih odalan di Pura Dalem. Mék 12 Mék bu kenyel ngayah di pura do ngaé canang meli canang Mék. Gitu baktin cang dadi panak. Oh, pang sing liu nyemak gaé, pang sing kenyel ulian sayang. Sing kangguang aja mémén cang. Mémén ci adané harus mengerti, né, Aing, dodé, dodé, ngadén mémé ngaé nu pang misi pagaé lima to bakti mautama, nanding canang né. Ih, nak mula beneh pang misi daké lima, nak mula kéto. Nanding canang, pang uning semeton sinareng sami, yén canang adi Dénpasar, rampé mawanték gadang jani. Wadina kapal suuna ka pura. Oh, suuna. Uling dija kadén teka ujan bales, eh. Hah? Kejek, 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 kejek. Iya ka di pura dalem mémé cang dadi kolor ijo payu. Nyi, mémé, nyi, mula mipit to nak né kéto, nak awang, nak alami, ké nak anggon, nah. Wéh, tapi mémé cang nak alami. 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 Oh, alami selom né. Sangka kakah kéné panakné. Oh, nyi walék mémé cang, eh? Jelas, demen, mémé. Demen nyi walék mémé cang, eh? Demen. Seken. Seken. Bedik cang sing sebet. Adi kéto dia. Diolas jelék-jelék mémé cang bedik cang sing sebet. Adi kéto nak mula seken jelék méménya. Sing kéngkén. Sing kéngkén, ah? Mémé cang kan mémé nyi masih. Adi nyi buka kartu nyi. Nyi, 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 jak cang nak sing kenal, baru ketemu dini kéto nak nyi buka kartu nyi, macam-macam coret cang ada nyi di kakahnya nah. Pangkah kéné di lemo. Cang. Hah? Adan cang coret nyi ling kakah. Jelas. Sing ada unduk. Adi kéto. Nyi macoret ling kakah mara beneh. Nyi kan pengantin. Sing kéto. Déh, di gumin saya né tak konyang pada mancang nu bajang, nyi mara tawang lah panak dua. Oh, cang lah panak dua. Nggih, Bu, panak tiang pejek sing kodag ben nakal né, Bu. Seken né. Panak tiang seken, sing bisa mamunyi panak tiang né. Panak cang lah. Rah pangkah kéné. Eh, to banyi ngajén-ngajén aja jelék panak cang. To ngudiang to aja nyi panak cang. Ih, cang kan nak ngorahin men beneh né, guys, né. Mantap. Ngudiang cang lagi antem aja kurenan nyi. Éngkén maksud kurenan nyi? Nyi mula belang datang. Ih? Éngkén jadi, éngkén banyi jak panak cang. Cang kan matakon jak nyi. Beneh? Mbok, I Putu kéngkén, nu mimik nyonyok, kan nyi ngorang nu. Wah, mula seken nu, nak sing nak belas ya. Asi ané paling luung to 2 tahun kan to, cang nawang ilmu parenting to. Suba tawang 2,5 tahun ya nu ya manyonyok kéngkén bang ya. Oh, boring cang ya tu, jangan mimik nyonyok lagi ya tu. Kan ni orin cang ipah cang langsung beli cang tu. Beneh. Beli sebagai nanang né orin nak panak beké tiang cang lah ngopi di balé dauh. Oh, cing lemek ipah aja ya. Kan nyak orin das. Beneh. Oh, mara takon cang kan kisah mara takon. Éngkén Putu nyak, kan nyak langsung mau belas waktu. Nyak, mula seken nyak. Coba, adi bisa kopin bapa né jené kapur barus ya, ya. Bungut nyi lemes bareng ada panak cang. Éngkén batnya. Coba, bapané orin cang orang, carané mau belas banyak aluh. Orin nyonyoknya mama isi uleg. Beneh, isi uleg. Takon cang, ngapain kamu kopinya bapak isiin kamu kapur barus? Ya, Pak De bilang kan nyonyoknya mama isi uleg. Kemarin malam orang bapak yang nyesep gitu, bener. Ini kéto dator amangnya. Ah, ada nak kéto, rena panak namanya. Ya, uluk-uluk tadi beneh né kan, ada nak kéto, rena. Eh, ngajén luung-luung, nak ajén panak, nah, ngai-ngai, gara-gara nyaluh, déné nak luh, berat, korban déné nak luh, tawangnya. Ah, pangkah gé nyemani amadak, can sing lah panak pang meto-meto nasnya. Astungkara Ratu Betara. Dia astungkara dia. Seken cang dot ngelah panak banyak mau meto-meto, apa tagih pang ada cang dot gitu. Adi kéto? Karena kesugihan cang jumah sing telah pun cang nampen. Rah pangkah ngelah template ké 15 rah pangkah jenan. Ngai jenan. Dah nak kéto nak seken-seken né, oh. Sing sebenarnya semetoné sami uning kéné bepuk cang nawang pikiran penontoné. Wayah kebo bungut Désak Rayu kita numpel sih. Saja dah nak kéto nak seken nawang nyi. Nggih. Kondén ngayin panak, kondén ngayin matua, kondén ngayin kurenan kéto. Oh. Nak berat pengorbananné. Saja. Yén adi nak lu mula kéto, apa bin raga jani jak dadua. Dadi sisya, dadi nak istri-istri. Benar. Nah, kéné jani kéngkén sodarmané. Jani pasti ngalang kasép lan jalan. Saja. Suka duka wali duka. Madé rai ranga jani. Ah, banguné luh semeng cara jani, apa ya mirip ranayang. Mirip ada né lakar orang iluh, daging imuk jalan jani raosan. Rai. Inggih. Apané raga nga ada né dini di jagat Nusa Penida. Ngiring sapamargan Ida nunas sugra, Ida Dalem Agung. Saja. Né jani paksa ulian nyai, ulian cang, rered wibawan Ida, mapan Ida, bibi sadit, tel pawacana, mangdané tangkil ring ajeng Ida né. Jani. Nah, tepang jani, rahina jani. Nah, masih ngumpul di raga macanda ngajak dadua, jalan jani gagah, Pak. Tajak sasura dipati lan jalan rai. Tiang né kéto jalan. Sabar.